Мӕ зӕрдӕ нал агуры зарӕг, Мӕ хъӕлӕс нал хъусы мӕнмӕ. Иры хъӕбулты иугай сафӕм. Хуыцау, сӕ тыххӕй мӕ цӕмӕн? Кӕд уый тыххӕй мӕ нал уарзтам кӕрӕдзи, Ирон иронӕн нал барста йӕ хъыг? Мӕ уый тыххӕй нӕ мадӕлты сӕстыты Ныр цалдӕр боны нал лӕууы сӕ сыг. Уый тыххӕй мӕ алырдыгӕй хъуыстам, Кӕй нал бӕззы нӕ Иры фӕсивӕд. Ирон лӕппутӕ ма кӕм ис нӕ Иры, Худинаджы бӕсты чи равзара мӕлӕт? Уӕдӕ ныр акӕс, ды нӕ Иры саггуырд фырттӕм, Ирон тырысаимӕ размӕ куыд бырсынц, Нӕ ӕууӕрдынц сӕ сӕрдыл дӕр, сӕ удыл. Фыдӕлты фарн, аланты кад хӕссынц. Ныр бусуыджын Ирыстон ног хъайтартӕй, Ирӕтты сгуыхтдзинад дунейыл айхъуысдзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр мах сабырдзинад курӕм. О Стыр Хуыцау, дӕуӕй курӕг стӕм, Кӕд истӕмӕй дӕ разы мах рӕдийӕм, О не скӕнӕг, ныххатыр нын ӕй кӕн, Нӕ хъӕбулты нын мауал бауадз сафын, Нӕ зӕрдӕтӕ нын ногӕй цӕрын кӕн.